Hein. Le lanceur il peut plus rien faire. Guten Tag. Je... I no speak English allemand. Sorry. Frère, j'ai quand même placé allemand, genre MDR, genre. T'es bête. Ah, ben oui, mais attends, mais oui, mais c'est parce qu'en fait, genre, comme je suis en game, je lis pas les pseudos en fait. Parce que je crois que c'était juste un gars, ouais. En fait, comme je suis en game, je lis pas les pseudos. I don't speak allemand. Clippez ça, vraiment. Je veux revoir ça. Mais bon. I Personne mon broc rentrant. Il m'a pas eu peur en 26. Donc quand même, il y a une différence. Ouais, mais je suis d'accord avec toi.